Ngaiko ibungo. Kaidori ima? Ngasidi ima nangonda wa khara haigi. Ima na haning ni wado ai yam mun khangi. Nupidu gi wa oiragadi wa se makha sanagomse. He. Nang seigi chani ne. Aina haiba khuding nang yafam thoe. Amaromda lairibi nupidi imana imo na lawsin ba khap pamde. Ima. Lairibi nupi lawraga nang nungai ni khaliro. Imana hairi basine nang ngasidagi hojik nang magi wakhal thadokadabani. Masida nang na nama aina hairiba wafam se yadraba nang aibu phatte haigan nangi mitmang maktada lairibi mama machado hatkani hairi basine. Ima, nang sinupini ko.